Nyob zoo na, ntawm no yog tag nrho ntawm lub teb chaws uas teb chaws Nyab Laj nyob rau lub nroog Điện Biên Phủ na. Sab no sab rau hnub poob sab no na. Tej heev thiab os, tej qhov teb na. Ntawm no lub tsev uas kuv ua, kuv tau lub ntsis thawj zes rau no mas saib tsis siab pom tag nrho lub nroog lawm no. Nws saib na. Thaij ntawm no nej saib ib muag no saib nej puas nyiam os, teb chaws Điện Biên Phủ na. Tag nrho rau sab tim roob tim u, mus ntsis sab tod ces mus cuag ces uas sab Điện Biên Đông os. Nag los txog tib u na, lawv nag los hlob tiag tiag txog tim u. Ib nra liaj rau sab tim u xwb os. Mus rau sab pem no ces mus rau sab Lai Châu, Mường Lay mus rau Lai Châu, Lào Cai mus rau sab Suav teb na. Mus pem no na. Uas yog tias mus rau sab tim no ces rov qab mus rau pem uas Tuam Cuaj xwb os. Mus rau sab Tuam Cuaj mus rau qab sab Lai Châu thiab xwb. Nej saib na, nroog Điện Biên Phủ na. Sab no sab hnub poob. Kuv lub xov tooj tsis yog lub xov tooj zoo zoo, xov tooj tsaws nyiaj xwb, tsis thaij tau zoo, thaij tsis tau zoo thiab sis mas thov nej saib zoo thiab me paub tias ntawm no yog Điện Biên Phủ na. Ntawm rau sab tim no mas yog lub chaw dav hlau os, lub chaw dav hlau nyob rau sab tim no lawm os, tim cov tsev siab siab no rau pluj pem ntej os. Cov tsheb qhua los nyob sab tim no thiab, lub chaw tsheb qhua na.